Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Epiñizge hayırlı aqşamlar, iftarlar hayırlı olsun! Bizler beraberlikte tırışacaqmız bizim tuvğan ana tilimizniñ inceliklerini ögrenmege. Amma yazıq ki, biz bilemiz, halqımız öyle vaziyette, çoqusı insanlar asıl da qırımtatar tilini ögrenmediler. Ve biz böyle bir niyetke keldik, eñ olmağanda mına bu hatalarnı yoq etmek içün bizim ana tilimizniñ eñ böyle temel İmlânı, işte, bu canlı yayın ile bizim yaşlarımızğa, İnstagramda oquğan insanlarğa yetkizmege. Bir qaç afta devamında ya da ay devamında insan eger istese, o doğru yazmağa başlar ve bu şübesizdir. Mına bundan. Başlamağa isteyim.